Dimma dâ' anu? Dâ' Nur? Dâ' Nur? Èngghi, ka'dinto. Ta' nyaman rassa bhâdhân, ko'. Ghânjhâ'aghi lo. Halo? Èngghi. Ca'na satèya bâ'na la dhâddhi orèng rajâ, Cong. Pas èangka' dhâddhi pongghâbâ. Alhamdulillah. Èstona pongghâbâ ka'dinto, Tad, ngampong ka rèng bâbâ. Sih, bilâ satèya pamaloppa, ta' enga' lambâ' ngajhi bân akemmè è dhiyâ. Anajisan kabbhi dhâddhi salangghâr. Èngghi sapora, Tad. Bânnè loppa, sakèng ta' dâpa' ka bâktona. Mara maskè ghun coma sabhântal du bhântal semmèn, bhânto sèngko'. Siap, Tad. Insyaallah. Lho, mara jârèya, bilâ la sukses, ta' enga' ka langghârrâ laju loppa. Ghi' tinggal usaha alobi kanca sopajâ nyarèyaghi saloran anggaran. Mellè ka powang sadhâjâna, Cong. Lho, sip jârèya. La karè teppa' satèya mon tadâ' rèng dâlemma. Adhuluwân èrako' rèng laèn. Mon ta' sat-set. Yâ, ambu-ambu la, Cong. Ambu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapora, Ka', aghânggu. Èngghi, Lè'. Bâdâ napè? Cora' bâdâ hal penting? Saporana sabellunna. Kaulâ mènta tolong aterraghi ka Pa' Dewan sè ajhâjhuluk ro-sorona rèng sajhâghât, pola bisa abhânto langghâr sè ta' marè, ollè ceppet lastarè. Èngghi, kaulâ siap abhânto dhika kaangghuy ngater. Sè penting minimal bâdâ surat permohonanna sè aropa proposal. Siap, Ka', mon ghun coma sorat sè aropa proposal. Otabâ dhika maddhâ noro', sampèyaghi dhibi', mon ollè ijab bân tao ka prosessa. Ta' anapa kan mon kaulâ noro'? Bilâ bisa? Èngghi antos ghâllu ètelponna. Noro' èngghi ta' napè lebbi saè. Jhâ' bilâ bisana, dhika èhubunganna. Èngghi, Ka', siap, Ka'. Satèya jhâ'. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dâri dimma bhâi bâ'na, Cong? Bâ'na sè jhâlân terros. Dâteng amaèn romana kanca, Pa'. Mara jhâ' lako amaèn, bâ'na la dheplok. Bilâ sè ngajhiyâ kèya? Napa mara koya ta' ngajhi, Pa'? Sè ngajhi ta' èkasogi. Apa, Cong? Mon èbâlâi rèng towa jhâ' acanga'. Ngajhi rèya sangona abâ'. Mon dhunnya èkennèng sarè. Tapè mon urusan akhèrat, malaèkat ta' nèng sogo'è pèssè. Ngajhiyâ napana, Pa'? Jhâ' bânnya' pamimpin bân ghuru sè ta' ghenna. Bisana ghun nyoro, tapè ta' bisa bherri' conto. Conto rèya ngala' bhâghussa, jhâ' ngala' ta' dhâpora. Tèng mon pagghun bâ'na jhâlân, nyobbhârân engko' sapèdana. Jhâlân malolo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhika, Lè', Towan, betul. Longghâ, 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 longghâ. Abis pamator ka'dinto, Towan. Èngghi, èngghi. Bâdâ napè, Lè', Towan? Anèko, sapa kancana dhika? Abdhina Arifin, sè ghâdhuwân Majelis Al-Berkah. Oh, èngghi, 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 èngghi. Èstona saka'dinto, Ka' Towan. Lè' Arifin ka'dinto ngaghungè majelis taklim. Sampè' samangkèn sobung labângnga, tor jhughân korang semmèn kaangghuy palèstèranna. Ka'dinto sorat parmohonanèpon. Èngghi, bulâ nèko usaha'a. Nyamana bhâi rèng usaha, èngghi ta' laju amastèyaghi. Èngghi, ca'-oca'an, bulâ nèko ro-sorona rèng sajhâghât. Dhâddhi, sacara nèko, mon ta' ollè, èngghi maddhâ jhâ' mèddhu. Mon ollè, èngghi ta' Tantoèpon, alhamdulillah, asokkor ka Sè Kobâsa. Oh, èngghi, èngghi. Èngghi. Èngghi cara nèko, bulâ ta' ajhânjhiyâ sakèng pagghun ngosaha'aghiyâ mandhâr suksessaghi ollè atapak manèssa. Èngghi, mator sakalangkong. Èngghi tinggal, Ka' Towan. Èpakasowa, marghâna ghi' bâdâ kompolan. Ma' kosè kabhuru, Lè' Towan. Ma' ta' bu-ambu ghâllu tor-catoran. Ngèrèng, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, bâ'na baca du'ana bhujângnga. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ada'an mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bâ' lulu, Cong. Engko' mènta tolong, è dhiyâ pèlaghi. Anèka ma' merek anyar. Oh, jârèya pembersih lantai. Merek anyar ghi' bhuru kalowar, Cong. Sabâgiyân orèng bânnya' sè ngangghuy merek jârèya, Cong. Tamaso' è ghâpora. Tamaso' iyâ sèngko' ngangghuy merek jârèya, Uki Klintok. Arapa polana? Bisa mabersè bekkas semmèn è lantai. Apa polè è jeddhing, bisa ngangghuy jârèya, merek jârèya, Uki Klintok, dijamin bersih. Carana kadhi ponapa ka'dinto, Tan? Carana ghâmpang, cokop tuangkan Uki Klintok jârèya ka lantai, antos sakejjhâ' kèra-kèra samennit, pas sèram. Insyaallah bersih. Uki Klintok jârèya diproduksi oleh Udi Green Cahaya Lab. Sè bâdâ neng Dhisa Batuan, Kota Keris, Sumenep. Oh, èngghi, èngghi, Tan. Iyâ, iyâ. Dinapa bersè, Cong? Èngghi. Dhika sanonto santrèna karè bârâmpa, Gus? Bâdâ ta' dâpa' polowan, Tan. Ta' èdhep bulâ ka jumlana. Napèna polè jhâman sanonto. Ka abâ' sajân marodhek bân masalèko. La, sangghuna ta' jhubidhâ, padâ bân è dinto. È roma nga' ghânèko. Pa' ko' nyamana ghânèko, Ji. Nyamana orèng sanonto. Sak-masèk bâdâna ajâm pèndârâ. Atellora nyarè patarangan. Padâ di tengnga ghâllu, Ji. Padâ-padâ nèko, Ji. Loh, maksudnya, Ji? Yâ, masa' Dhika ta' ngartè, Ji? Sanonto jhâman matè. Sè bâdâ è dâdâna ghun pèssè. Ètamba kalabân nyarè kahormadhân sè maangghâ' è dâlem kaodi'ân. Oh, 11-12 ghânèka. Sanonto bânnya' è lowaran sè èkacarèta. Masalah sadhâka sè èkabânta. Coba bilâ ètamoyè ka romana, acarèta laèn sè èkabânta. Acarèta tasawuf, acarèta tapa, sopajâ roko' bân kopi ta' kalowar. Dâlem mongghu Dhika paparèghânna, Ji. Kosè lengkap bân contona. Bulâ kecca' ta' paroca', tapè ghânèka sè teppa'. Mon rembhâghâ sèpa', tapè buktèna adâ', paè' bân tadâ'. Èngghi dinah jhâ' lanjhâng, Ji. Ghânèka mon èterrossaghi, tadâ' bhidhâna bân sè èkaca'na. Èngghi, teppa' sè èkoca' Dhika ghânèka, bulâ kèng loppa. Èngghi dinah, hal sè enga' ghânèka jhâ' ghâbây conto sè ta' parlo ètèro. Locèr colo' bulâ. Mon bâdâ orèng otabâna pamimpin sè ghâghâ, jhâl-ghâjhâl ka bârâ' ka tèmor, aèdhâr jhâ'. Èngghi dinah maddhâ ta' osa lanjhângè ghânèka. Poko' bulâ bân Dhika ta' ollè ngè-nganyè. Ta' ollè lamès è dâlem nyarè bhântowan kalabân rayuwân caca sè manès. Sènga' Dhika ghi buru sè ghâghâ. Èngghi dinah bulâ terrosa, tako'na kana' karèwangan bulâ. Èngghi, èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tè-ngatè, Ji, pangastètè. Bâdâ fenomena otabâna kadhâddhiyân samangkèn ka'dinto bânnya' ghuru otabâna èsebbhut kalabân ulama su' ka'dinto sè bânnya' mènta bhâsana lamès. Saè ka pamarènta otabâna sè laènna. Ghuru nèko ampon èsebbhuttaghi neng è kètab Adabul Alim wal Muta'allim, salatella Kè Hasyim Asy'ari ka'dissa'. Ghuru nèko kodhu sederhana. Tidak boleh menampilkan diri sebagai sosok sè VIP otabâna elit. Pasangan pemimpinna dhâddhi orèng elit, kan ada gap antara makmum dengan imam. Nah, oleh karena itu, tata kramana ghuru nèko berpenampilan, berpola hidup sebagaimana pola hidup sederhana. Dengan demikian, maka tidak akan banyak kebutuhan. Bilâ ampon napsona tèngghi, kemampuan terbatas. Terjadilah sè èkoca' Mbah Guru ro lamès. Minta ke mana-mana. Ini kan pas menghilangkan harga diri. Kalau sudah panutannya kehilangan harga diri, bagaimana masyarakatnya, bagaimana makmum? Jadi, sanonto pon bâdâ bhântowan, bro. Terro kakabbhi. Adâ' sè todus, apa? Terro, Bang. Ini kan pon rosak. Karbon. Èngghi. Pon bâdâ bhântowan, rebbhu'ân. Pon umum, Wan. Sesungguhnya ini adalah kerusakan mental sesungguhnya. Mesti bâdâ bhântowan ini katodus orèng ollè bhântowan ini. Antara nyari saja. Èngghi, nèka mon tadâ' bhântowan nèka ta' bisa, ta' bisa dâ' rèya, ta' bisa dâ' rèya. Maka kerjakan sesuai dengan kemampuan. Dhi mon mabâdâ apa, kok pè-napè nèko èngghi sesuai kalabân kemampuan. Kemampuanna okor kaadâ'. Bânnè pangaterrona nyabâs kaadâ'. Kita nèko harus jujur. Di sebagian dari jujur itu adalah menyesuaikan. Jujur nèko kan biasanya ya artinya menyesuaikan ucapan dengan kenyataan, ya kan? Tetapi bukan hanya itu, jujur nèko di antaranya adalah menyesuaikan tampilan dengan keadaan. Menyesuaikan tampilan kita dengan kemampuan kita. Itu jujur juga. Jadi ketika kita kemampuannya 5, kemudian kita mau tampil 8, ini adalah tampilan yang tidak jujur. Dan ini akan, jarak yang terjadi antara 5 dengan 8 ini akan bikin masalah. Bisa menghalalkan segala cara. Bisa menghalalkan segala cara. Bisa merusak nilai-nilai moral. Termasuk bisa melanggar norma-norma hukum. Karena kemampuan kita 5, kita ingin duduk di 8. Nah, ini jadi masalah tiga ini. Mangkana ampon, bâdâ ghuru nèko nyarè sogo'an. Bâdâ ghuna nyarè bhântowan, nyarè sogo'an.